Mangilulugay kami ulit kabaloyan na masantos maabig. Ang betul tan maragom ya kabuasan po daske namin. Kabuasan na kabaloyan na Miyerkules petsa 29 da bulan na Disyembre 2021. Duaran ugi paniagagi kakabiyangan natan. At balon taon la. Ay siyempre mata. Andi duara, talura kabiyangan natan. Andi, do ka tamang-tama. Duara, nugip ka na ni 30 la. Pagkatapos sa 31, may 31, gaplo ugi panod sama nagagik. Say uno kabaluyan, Saturday, regular holiday na buwas. Saturday kabaluyan. And then pagkatapos Saturday, Simba at January 2. O ila kumon, balance ng sakit, akang iriyat tininsan siya. Ang gamanuntan, iyananarap tayo ng durmay, aragagik, ira na subukod bilay. That's normal. Normal laba lata nagagi kaya undadala na da bilay tayo o da sarayan kaplusan. Walay problema yata nagagi katag tayo laluan. Balot magtayo laluan na may caused by natural calamity. Wala mo't may problema agagi kiing gagala. Wala mo't may problema nigdading ka negligence tayo kabaluyan. Amaya may mo sa problema kakarapon ti agagi klapod gawa na sari politiko. Di ba? Sila ba ito ni babagati jad politiko agagi? Ararami kaplusan niya kayurong jad pa nagkurako da kabaluyan. Abay nanupot sa kwarta na baloy. Jad pa nagpolitika da agagi. At agdan taligawon dan o panon dan mampayaman. Panon iran makalmo. Panon dan makapantipo nagagik tantada. Iya pipiligro la agagik suwa mismon kipapasan dan niya. Ya agla makapawil lapod am tada no antoy ginawa dan niya agagik, di ba? Amay-amay tan o da sararayan na kaplusan. Amay-amay tan o da sararayan na kaplusan agagik. Lapod amay-amay iran Mayor Kabaluyan, kaplusan iran opisyal. Iya nanistambay iran. At panaon niya si Karat na kayurong. Di ba kabaluyan? Amaya-may rararata nagagi kad sararayan kaplusan. Nga pinagawan tayo ta siyempre wala rarami aram si Kwanda. Nog kami mo man tipo ng action Joel, paano mi mulay? Nobel bilang at kami akatipon, paano milan na magmaliw ya Nobel bilang kami lakapawila. Talaga nung talabala agagi ka nga pinagawan tayo ta piniliyutan na profesyon, di ba? Wala ba yung manggastos sa gagi? Magastos kabaloyan so tuition fee ay atan so politikan. Pero no sigawon yun mang kurako labang si target yung agagi katunyaman ay pipiligro kayo agagi. Tanog yun natan siya kabaloyan ay talagang knock-out kayo. Ay wala amay-amay anang nang tayo agagi kaya inambot ti pang kanaunawa inanamot ti pang kanaunawa agagi lulugya kayo rong. Nan payaman niya, maya-maya akasaliw na trakto niya, akasaliw na dali na gagik, talagang na-invest na tudo-tudo at personal ya bilay to niya. Inanamuti pang kanaunawa gagik, balot si baloy, agam balutin masinso. And then nanggawa na malagya project, utang ni, insan to natan ibaga ad baloy, tanta taas no yaman salita, ya lapod siya, agawatan. Pero sa nabamamtan balot agagik yan, pinili agagi kiraratan irang cash out irang proyektos. Ami walay cash out agagi kang gano inyutang subaloy. Kasi agtayo na sa agyo na nang ditan kabaloyan. Ami panagkat-kat da na say mismon pundo. May SOP ya ka aalunda out of that project kabaloyan. Kato na amiyaman ere project agagi kaya substandard dira. Nani gunoy disat adral ibagada made in Singapore tan. Inang nanganyo made in Singapore tan. Ararata na proyektos talagang pinakadabestan. Inalig tayo Singasus Mariosip Kabaloyan, tamid in binalunan kung balon. Gawala batid binalunan tanay, gawala bangat ya wini-wielding. Araw dawin pason, isan binalkutay Christmas light, bagay ulamid inong Singapore la. Diba? Ararata nagagi kya panamalikdo, araratan Kabaloyan niya, tatawagan tayo agagi kya kumuplad si Iran na ipapanangnang pero sa tinanangnang balog-balot agagig suko dadara kanya kwarta out of that fund or out of that project nang nyo rate project agagi kay
Jag katuan niya kabaluyan, aga kasapatod sa aming standard, ya talagang insita, dasatan niya proyektos, bagamat, balbalog ya kantidad, so gagastusan. Flower box sa gagik, mga 3.2 million. Insan tabunan, insan munatang floringan, 3.2 million na gagik flower box. Insan granite agagik yan, idalabali granite agagik ka 2.8 million. Kukwantura. Katong kinutab-kutab da agagik so presyo to nung tanto ay. Tapiano, agagagik halata. Aga makalula so presyo to niya. Insan da natin itatak. Yan ang dekalidad na serbisyo. Sus Mario Jose. Ang nangan mo balat agagik, masyado inyaman dan niya kabaluyan, di ba? Akasaliw na maya-maya luti. Wala ray, sari talagang personal, talagang nampayaman na tudod-tudod, obviously agagik in one term. Dan yun ni second term ita na official kabaluyan, yari na po tayo. Lalo la agagik ya, si Katula Balon yaman, si Bali Balot agagik ya, pakaskasimot kalamuro. Si Katute nanobserban tayo od pigarara agagik yan. Insan na taas no ora balot, singaramamong yun narapod, yan ang dekalidad na serbisyo, etc. Pati pa nang ibunog agagik na ayuda. Say ayuda, aman tayo man agagik sutupad, at ito pa agagik gutmatan na gobyerno, national government agagik sa idole, yati tupad kabaluyan. Araraman ni Ray nagkatingkan singa bilang, ari trike driver, ari tricycle driver, ari amin na driver ta narum ni ta nagagi. Iyan andian ni Ray trabaho lapod sa pandemic. Gagawin ni tanagay kaya 10 days siya manlinis siya, gilig-gilig na karsada. Ang babangi lagdalagaon tang gobyerno yung pasyuldo in santan iter ya mamimpinsan. Ay ang gapo agagik ta, ang gapo manlilinis pero wala man suisuldo. Ang gapo mo sunanunang ng mun papanis, wala man suisuldo balot. Balot si requirement siya number 1, submit yung larati requirements, nakukulan, wala picture yun, yung kayot malilinis, plus ID picture, etc. Ay, amaya-amaya kawat agagik, ang kapo requirements doon niya, nalinis, si kung tumisakit. Hindi nga ako naglilinis ng pinggan sa bahay namin, man sino panlinis ak ni dita na eh. Paano ka nakawat eh? Hindi ko alam. Basta tinawag nila ako, binigyan nila ako. Di ba? Malilinunin si kabuntatala nung bubutay kabusan. Si Kwandara arumagagik yan. Abay, malabo pa sa sabaw ng pusit, Kwanda kabaluyan. Di ba? Doon taniran sitwasyon pagkatapos sa mansalitad arapan mo agagik si Mayor at si ibagato niya sing utang na loob mo ni kabaluyan. Yalapod si katuta na alatan, etc. Bla bla bla. Sus Mario Jose, pantadyag katuan to. At inusar tulad pamumuliti kato niya. Nang nangyulagagik si Congressman Is Barbers of the Surigao. Anti-kwanto niya agagik. Man una apilala DILG, una apilala DSWD. Yan ang nanganda agagik kiraraman donasyon niya relief goods. Yariripa ko nagagik na pigararan opisyal. Insan di kargay tarita dahil sa nung pawaya singa panangaro ta. O sa rundad politika. Si kwanto niya sana sa panahon na ganito wala yung politika kanino man galing. Ibigay natin para sa mga nagugutom kung tunyamot kabaluyan. Dugamot! Wali sa kaya baloy. Kitad Santa Barbara agagi kay. Noon panahon na pandemya agagi, may talagang wala tayo sagad hard time od pandemya. Relief goods, iniiter agagi, agdi bagal, international lapon to niya. Pagkatapos nan-meeting rin kapitan, walay ba niya, etc. bla bla bla. In short, relief operation. Yung sabi barangay yo. Initaragagik na Mr. Official agagik, kinan na atalong kapitan, taagtulang tikulo bejad barangay. Tininggato na taluran agaw, manayan ni Repagda. Insan na ibunog dala, pasensya na po kayo dito sa nakayanan ng aking grupo. Na pagmamahal sa inyo, ikarga dala may ngaranda agagik, at nalapod ba? Nalapod provincial government tanuntan matad pundo na baloy agagik, di ba? Si Katuti nagagawa. Diyan syudad na dagupan baloy. Si Bito Katuyag rin. Lagpasanda. Si Bito Katuyag, Tikolop, etc. Laglagpasanda agagik. Natan sa umbaloy, amaumawan na dasatan na istilong gagawa nagagik. Napigararan opisyal. Una ariara nata nagagik yan. Una ringal da, sinisiraan lang kami. Mario, paano kayo sisiraan? Matagal na kayong sira. Di ba?
si katuta nagagik so nagagawa od sararayan kaplasan. Observation tila batan ipapalapag kunya tani unlob tilad balon taon sana nga po mangumanti mo lagagik yan. Ulitin tayo mat kumun, repason timot kumun nagagik, so mismo dilin na panag-ugali tayo, panag-serbisyo tayo, may tunay serbisyo. Ay, ang gapo agagik, tararom kabaluyan at unimis ka, likod lad unimis ka agagik at sus, makapaarman niya tultuloy agagik. So mismo na, hay nako po. Ulatipan ni agagik at sararaya ay, so mismo na, balita ra NGOs kakaroon dad gobyerno private sector to sin housing repair materials to audit hit areas agagik ay mong nya are private sector agagik ya magano at nangnanti agagik tapyano aga na politika pagkatapos siguradon minabangira kasi wala la experience tayo sa may Yolanda kabaluyan abulatis da tayo antikuan ng Senator Panfilo Lacson sama na panahon yung kargadan housing czar. Abay amya kakulkul to tapanon tumatoy agilibilito agagi kaya araraman ire ginagawang temporaryon na panayaman na sa Yolanda victims may good di saya po mamimpi sa plywood agagi sa CR common pagkatapos siya ang likod lad mamimpis lalanti subistandard niya maong kabaluyan nanin report to niya kinulkul agagik na sararaman ire kabinete ng Pangulong Pinoy. Amit tuwid na daan, nagmaluot tuwad na daan, katun si kwanto niya, hindi ko kaya, kwanto niya, kulkulundak. Katun mamaong niya, kabaluyan, yung mismo na sa apila na NGO sa gagik, yasari private sector agagik, at mangipawitira na housing repair materials, to edit, kabaluyan, hit areas, talagang pribadong sektor agagik, mamaong niya, sa kaya humanitarian and development organization, so itatawag imanutod gobyerno, kanjad private sector i-prioritize da so distribution na material siya nakukulan kad communities to repair and rebuild their homes ya general agagik na typhoon Odette struck the central and southern Philippines agagik kad sa December ya agagik at matindin talaga intilagto niya na grabe agagik ya damyos actually say unaabot lad 8 billion agagik kad agri-labatan na agriculture. Typhoon survivors already spent Christmas at evacuation center. Ara-aro magagik na anogi pirada jad silong na bulan. Kabaluyan. Naliling na dagagik sulinao, naliling na disiplog na dagumya. Agaylay antayo mi singara mang kakamping ko pelot. Ya wala ra palanday umman so sitwasyon dagagik. Iraraya arum iran na kabaluyan tiran grabe na apektuhan natatawagan tayon na pandemic. Dita nagagik da mismo na area na Visayas tanuntan mo to the Bicol area and then nauntan mo to Mindanao agagik da sararayan na Kaplusan katun marakopya agagik kami dapat diretso lang talaga kabaluyan niya iter da sararaya iran opisyal araraya apektado ran talaga tanday patuntun ko mo niya duga tan maplusan kabaluyan tapi anog to na alig mayulan da agagik katon na atan apilada kumun pati sa tanagagik so tatawagan tayon pan pris tan pangril od sararata nagagik ire tatawagan tiraya manag-anamot iran pang kanawnawaran negosyante kumun na chikirarararatan di ba and then si kwanda ni kabaluyan ni rarom araraya kumoy politikos at demanda kumunla ito nagagik so panangaro da sa biktima na Odette, total si karamat agagik at butanti mo tira. Umpawiltan man paramdam mo tira kumun kabaluyan, di ba? Kada sararayan Kaplasan. Antikwanong Pangulong Rodrigo Duterte agagik. Hulihin lahat, DTI at saka pulis, ang mga negosyanteng nag-overprice. Ay, dapat lang bangat agagik ya, tapi wala pang marmaranda kasi may rarata na maanamod na pang kanaunawa. Di ba? And then, kumuhon, araraya agagik kiran na pupulitikura. Actually, amin mo't agagik manggagawaran na kinda namin, relief operation da. Maraming salamat po. Kumuhon, agdatan politika nagagik. Sa kilatan si Vice President Leni Robredo, sa sinumpal to sa promesa to niya, yung pawila da sararami lugar agagik, ya talagang grabe na dinalanan na bagyong sudit.
non kapigalabangat limarapya at buhul tan Dinagat Island kabaluyan. Ingkuanan na BP Robredo jad kuma 28 bulan na Disyembre limaya si Vice Presidente at buhul tan Dinagat Island tan yayagay ket pinadepes agagik yagaylay kasilya dagem tanuntan met adalap susayan paso nagagik lapod si Bagyon Sudit ay agagik ket kinukumusta tan nilibre rararaya tan nakimiting ed sari lokal ran leader ed gawon niya rehabilitation effort. Jad sakay kabaloyan niya Facebook post agagik in-share ng BP Lini irenalaturan na tulong para sa biktima na bagyo amay mismon foundation yata na tuloy-tuloy agagiktan ang mga in-kind donations sa Tanging Yaman Foundation at tulong na Robredo People's Council at naipawit so 16,164 ya food packs, 74,121 liters na danom, 15,357 sacks of rice at sa rapiktadong lugar. Partiya at sa imunalan na food packs tan rice sack ya pinunduan na Office of the Vice President in Kuanagagik ng BP Lini. Inyarum to niya ya tuloy-tuloy sa pangyakar at food packs tan supplies sa Surigao del Norte, Dinagat Island, Siargao Island, Bohol, Leyte, Negros Occidental, Negros Oriental, Palawan, Cebu. Diyan tulong na Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, Philippine Airlines Incorporation, Trackers for Lini, Seafarers for Lini, tansari pribadong kumpanya. Noong ika-27 ng Disyembre, imabot lagagi kad masulok kaya 27 million cash donations. So naawat na Tanging Yaman Foundation, likod ang kapoy humpay agagi kaya inkay niya donation, malalapod sa Volunteer Center, lapod generosity dan niya inkwanon BP Lini. Kabaluyan, salamat po, maraming salamat po, kwanto niya kabaluyan. Ay agagi kad sa relief hub daot walad na rumugod Katipunan Quezon City. Sari volunteers mo ng BP Lini at silong na Robredo's People Council tanan durmeran parte na bansad patuloy mat so itutulong da at saray grabe na inapektuhan na sa bagyo. Agtulagagik si Philippine Red Cross team iya daduluhan mo na Senator Dick Gordon wag ba nagagik wala awit daran na portable filtration machine kapiano na filtered may danom alat i-convert tutan into danom yan na inom agagik ya kaya dapat ya tulong-tulong tayo agagik di ba sa electric cooperatives nandun rumaraw maniraw wali team damon iyaatan na tinibukol yung tutulong o dasaray katiman daman kabaluyan panipian ipaalagi repuste biro nyo ko pelot ami still post sing ano tinawag pinispus na niyesyos na higante kabaluyan. Si Katon Kuanon BP Lini wala talagang pinipiling araw ang pagpapakita ng nagkakaisang husay at tibay ng mga Pilipino ayon na unungitan kabaluyan at kinan BP Lini at Lini chapter at Negros Oriental kabaluyan. May aerial puto kupelot ayusyos may still post grabe katunatan ay deklara agagi kaya sa kaya bayani imi sa kaya may trim trim officer may manag puto na sanga-sanga kabaluyan into line man kuryente simple to kabisado si kabisado to man puto na sanga nakyo enkargada man te emergency lang ti agagi kya kasi multitasking dapat kabaluyan numbunan to ilay ba kuryente agagi ka kuryente lalaingon kabaluyan niya di ba ganyan po mga kaibigan so talaga na panpanangnang nasaray bayanihan ni spirit agagik nasaray Pinoy o dunyaran panaon agagik di ba dapat ya talaga waling mangidaulo aliwala ba lan laber aliwala ba lagagik kaya panaglastog aliwala ba la masibagkad pansalita pero no action lagagik Jesus Mariose uyari na po tayo aliwan drawing niya kabaluyan nakukula nagagik ya inuin drawing mo abay i-implementam na tudo-tudo, di ba? Para sa kabaluyan tayo. Piano. Hayahay po ang buhay, pero kawawa.
Jagkaton to agagik na nang nyo. So, picture tan sitwasyon na saray ami dinala ng bagyon sudit agagik talagan asin. Grabe po mga kaibigan. Makapagbagbag damdamin si grabe sitwasyon daman. Mas marakop araw dawi so sitwasyon tayo jad Pangasinan, jad naganapik tuan. Nasay mismo bagyo agagik. Katon si Kuan ng Gobernador Pogi Espino Cabalan, pasalamat tayo. Mahal tayo ng Diyos na iwas po yan. Dumaan nga dito sa area po natin, pero nandyan lang sa dagat. Dapat sinalimbwal to agagik nanudit, di tanayo, di spratle. Rarami inchik agagik ya, agayalay lalastugdan. Ang gano'ng kabalayan natin niya, lasot subay 18 lagagik, hanap buhay muna tayo. Sa nakali... Aksyon Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa,
at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Ay! Alas 8:27 la agagi kas oras tayo sayan kabosan. Tuloy-tuloy tini agagi makakaimisak dyan eh. Wala ray
wala ra agagi kijay ipapawid dad si katayo ilalingan manusuportara agagi kya dasarayan nakaplesan mangano pala bangat lagagi kata nanang tila ba ya sarayan pang kanawnawa. My goodness ha, magano ta nangnangon tayo agagi kay laga naman may singon ako amuni siya kinaya programa tawa ko pilot siya si hindi ko alam ang name ba name niya tatlo sila gagi anyway gano agagi ka ta gano wala kabaluyan tanang nanti agagi ka akin at ako mo ni Syria ko pilot so magano pala bala agagi ta wala labalay pinduton tayo hindi isot jay tapi narangalan nyo kami at sarayag akin at ko pilo mo niya mo inunira mo ya so kaya ka po man kampugan man na kaya mangkalawa ka akin ang gapoy wali manuti po jay wali manuti po to siya wali man tuti po to siya jay ako balod na batan po katuti babaga kitsika manamos kala kung kutsika tapi SD na mawang kala ngangal dyan saan makabubagta po manaya lupak labalay na nang ko jay at kampugan ni walay manutuputad siya jay at konti yubat ko akin kung tampol jay my goodness mampanaya aling walang bay magano gagi ka ta kababing adad si kayo ad sararayan na kaplusan anyway tulit-tulit tinagagi kalas 8:30 las oras tayo dasayan na kabuasan maganggano palang bangat agagi ta kampugan wali man tutuputad siya jakupay lutay agkubalot na ubatan niya tuloy akin kung kumangkalawak tamanaya tamot manaya may babaga to ay anyway tuloy-tuloy wala ni 30 minuto sa gagi kad sararayan na kaplusan gano lang banga lahat laan tiniri karumaniran na balita gagi kad sayan na sayan na kabuasan nanti pala balagagik tani walay manuti po dya ni isinkulad si katumamaong ni tapi agla agtuakla tuputan at least si katulay linggis kabaluyan anyway tuloy-tuloy tinagagi kadasayan na programa kabaluyan kilala mo tiyo hoy magano apay nitan akin na tagtulaw ba ay agay mo lay ay anawot sulo mo nitan anyway kabaluyan tuloy-tuloy tinagagi ka sayan na atan insayo mat tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasaya na programa laan tini karumaniran na balita impormasyon talaga nang kuya gagi kay so dinala nagagik ni si Damyos Lambangat at Agriculture asing garlad 6 billion nang nyo pa i-real view agagi kay dati greenish mo din san siya pero di kali na pero nang yore bulong na kiyaw bulong na nyog bulong agagik na kakiwan singa na may malagi agagi ka Christmas tree
Kasi araraman ni Rekyo aga tumba pero alakasan ang pibulong. Singara Christmas tree agagik. And then sa Rinyog Kabaluyan talagang may singara yung papaspas. Grabe sitwasyon dan. Damage sa agriculture caused by Super Typhoon Odette agagik. At naabot laya Singerland unabot od 6 billion. Dan unatagi niya kung nagagik na Department of Agriculture. Inyarum niya sa distribution assistance at sari farmers pressure po kaya apektado na sa bagyo. Ay, ang pinagawon da talagang iapilatan ng gobyerno. Ang ganon tigawon tayo agagik. Diyan sa kaya recorded Kabaluyan. Briefing ya ginawa ng Agriculture Secretary William Dar in kwanto agay kad kinon Pangulong Rodrigo Duterte ya sa bagyo. At si Katuy panresultaan yung pangideklara na state of calamity at animeran region jad bansa ay apektado ayot naapektuhan so 61,581 ya farmers and fisher folk agagik jad Siargao siyempre say dumaralos dito dagdaisot panera man nagsigay jabalotod minlan ni ragagik singa jad Bohol jad Negros arami dumaralos talagang as in dumaralos sila di ba? Saya damage at estimated ya Kabaluyan lambangat na agriculture tan jad fisheries agagik 5.79 billion and then 1.8 billion losses agagik jad bulas balot Kabaluyan jad rice 1.7 billion Kabaluyan jad balot nyog mga 1.5 billion at adamdam yu dural adus disyang agagik inkuan ng Secretary Dar tama, inkuan ng Secretary William Darya mga pasakbayod saray dumaralos tan fisher folk agagik before the typhoon antisyon sabiya ko na agagik pinasakbayan lara sa areas na agagik at man force harvest lara agagik tampian ni Isalbanira ginawa damot katon ni Isalbada so at least 655 million in crops and produce that. Ay, ararami agira ka pa na ni agagik, talagang balaga damyos Kabaluyan. So talagang grabe na, ay talaga naman. Nga pinagawan tayo, talaga nung tanagagik siya. Nangyari na po yan ho Kabaluyan, niyaga ilalon mo tagagik. Kaya isuma lang. Alas 8:35 na po ng umaga, magandang ulabangat, hanap buhay muna tayo. Oras ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong laban.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Wala na nagkakaroon ng kabaluyan, niya 17 na minuto, Santisya man alas 9. Grabe agagi kad Amerika kabaluyan nasa Kiugaw. Yaya agagi kad inataki kabaluyan na sa aso. Awakwak agagik sa mismo na apingto niya. Ay siyempre na grabe mo ita na talaga kaban, buro mo tanay. Inataki agagik na asuya, awakwak agagik so apingto niya. Ya sa Kiugaw kabaluyan. Matindi. Medyo mabigat agagik pero ang gano'n ni restore kabaluyan dinait agagik ya. Balot adis pa lang yado agagik so apingto niya. Kasi antayo lang kakabalog yung rasuntan san bawal mo agagik so mampastidyo ka na ayop kabaluyan. Nako, siya ka mampapastidyo ito agagik ditan mismo od Amerika kabaluyan. Jadarom niran na balita agagik ng nangantipa pandidibati anda kabaluyan od ne ay agagi kay antayo may asawa agagik na fourth Omicron case test positive mo la jad unong od Department of Health agagik nang nangantipaya kasi I understand na lapuya agagik kad abroad ya
And then non-positive yad Omicron unong Department of Health nata na may asawa kabaluyan at positive lagagi kya Omicron. And then dalat daton ti pamatyagagi kay sa Philippine Olympic Committee indeklarato sa patapa chief Philip Hueco ya persona non grata after obyen na rape agagi kami reklamo to niya. Naku po. Katutay ang tayo agagi, katutag tayo pakakala na gold medal. Lapod sa problema, amaya-may agagi kiray mamupupolitikan daninsan siya, pati araray agagi so atleta tayo, ya supposedly, ibigira agira kumun ipipilaya od panapolitikahan. Pero grabe ninsan siya agagi so panamulitika kabaloyan. Ay sus, Mario Joseph talaga. Pinoy! Pagkatapos, pag mansalita ra, gili lastug dagagi kaya sing ano makalatili medalya etc. yan to kamanirad samantalang nunong mo balot agagi naku po ararama atleta ni pipila ararami maksil labatod si kara arami bibi agagi numaminsan chicks agagi nasararaman ni Ray Arumiran patapa officials o dino Olympic officials agagi si katutay natin deklaradan persona ng grata sa patapa president si President Philip Hueco kabaluyan. Ulati pa ni agagi kay say Omicron coronavirus. Asawa agagik na samay kumapat yung Omicron na carrier o variant case ya tested positive with COVID-19. Unong the Department of Health agagik ya resulta na tamay laboratory test niya. We have already traced the contacts of this person. Fourth Omicron variant ya. Say asawa to niya agagik turned positive mood. He is currently walad isolation facility. Tansari close contact da. At sa abong da isolated mood la unong Kinan Health Undersecretary Maria Rosario Bergeri kabaluyan. Si Yusik Bergeri kwanto yasari health authorities at mangkukulik talara na sample from patient husband kabaluyan niya ay agay subjected for genome sequencing. Pian determinaan no sikatot no awalan niya agagik na Omicron variant. Say kumapat yung Omicron variant case at sa kaya 38 anyos, traveler ya from United States agagik si Mabiyad Ninoy Aquino International Airport ng December 10 via Philippine Airlines flight PR127. Amerika ta nagagik ya. Sir Jing, wadjala ako pilot. Kagkalanding to na nimbo nagago. Panto tali. Walay jarad isolation facility ra ni man balon taon. Sa Port Omicron ba agagik ya, both wife and husband at tested at same day. Natan wala larad isolated upon release at positive result. Kasumpala niya 10 day isolation. Si Karaso i-discharge asymptomatic. Tan si Kara so i-retest lalamat. Base od existing protocols unongod kinan Yusik Bergeri kabaluyan. Yan sinto da sari man nagpalapag. Sample of the husband has not been sent together od sa asawa to niya PGC may Philippine Genome Center for sequencing. Sa husband sample at process da for sequencing mot kabaluyan. Sari household members na sa nasawa at tested for COVID-19 according to Bergeri mula kabaluyan. Si Yusik Bergeri kwanton si Department of Health at nanggawala na sa kaya manipisto od Philippine Air ay naladali manipisto od Philippine Airlines flight 127 niya kapasahero sa gagik na sarayan sa nasawan na Lapod America. The manifest is with us already. Wala lang si karelistahan na gagik. We are just trying to determine who among these passengers iya close contact od individual kasi judge sa amiyurungan. Amiyurungan nagagik demanda na nang nusupay ka close contact na sararayan sa nasawa gagik. Sa Department of Health in kwanto na Lunes ya CBE with Omicron variant agagik at quarantine laya upon arrival jaod Pilipinas kabaluyan. Mahirap pa talaga biyahe ito. Onong da Kinan Bergeri CBE tan saya asawa to niya at si Mabira yan Lapod America agagik December 13 CBE kabaluyan at awalan na truth at Chinese agagik kamay panggatol na bakluto niya. Tanwali pa natin to niya. Sa specimen to niya at kinuliktan ng December 14, tan pimawaya positive at COVID-19 test. Yan sa resulta at impaway ng December 15.
Sabiot discharged asymptomatic from isolation facility after 10-day quarantine ng December 24. Nathan walay the home isolation nagagik. Siya si Katus irretisted at saya nabuas kabaluyan. Piano na sigurado, ya si Katot negative agagik at sayan virus kabaluyan. Siyempre naman, tanuan di agagik, mahirap lang. Pero si problema no maminsan pamut kariot sa WHO agagik at si Karaso, manggagaway pantatak-takot lalingan da sara umbaloy, tapi ano, sara umbaloy mo't agagik ya, pumitawag saya, mampa third shot lara. Ano wala ba lang third shot, fourth shot. Kasi nung maminsan nagagi ka sinagagawa, labanan na sararayay manufacturer ay nasa itambal. Natan o sarende WHO, o sarendari leader sa gagik, yan o naringal irarayat mampanik sa intirong mundo, tapi anong tan kabaluyan, ipatronize dami produkto doon niya, anyway, ang iterbil bilang na $50 million at sa may mansalita lang ba nga, sa ginto niya balot, $50 billion. Di ba? Untan so nagagawa no maminsan matli. Kwato nanti kwantume sa kaya South African scientist. Akin na tututulan nyo kami. Insan sa kayo kami ikukundi na eh. May salamat kayo sa kami. Tas kami so aka detect iya virus. Kwanda mo, tising ano, ara mo lara mo agagi kay. So, manufacturer na tambala mo agagi kay. So, mamampuproduce na sa atan. Tapi anong kitara? Ay, talaga naman. Sampluran minutos, anti siya man alas 9. Hanap buhay muna tayo. Teresita Igid, gumanda ang pakiramdam. Bumaba ang blood sugar dahil Aksyon! Radyo!
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Impunto alas 9 kabaluyan. Congratulations po agagi kada luyag na Pangasinan tani. Diyan pa nang idaolo ng Governor Pogi Espino ka agagi katuti babagadan ang gapoy direksyon na Sa mga ibabagadan ang gapoy direksyon na luyag na Pangasinan si katutay ang gapoy direksyon agagi kad katuan. Natan ay agagi kay malalapod kuwaya mula Luzon, pituran na malalapod Luzon, pituran sampuran probinsya. Yawali sang kasangkatagayan niya total revenue para taon 2020. Unong report stand na Commission on Audit agagik manunaan sa probinsya na Bulacan niya kimita yan na 5.812 billion da palabas siya taon. Wadya agagik ya Number 1, Bulacan. Sa Bulacan, 5.8 billion. I-round off ko la, billion niya. Sutong-tungan, pero maya-maya babasang ko yung reaksyon na sa taga Bulacan. Grabe. Si Kwanda, dilim-dilim ng Bulacan, lubak-lubak ang mga kalsada. Mayaman pala tayo, Kwanda. Sa Rizal, 4.9. Cavite, 4.8. Pangasinan nagagik, 4.6. Kabaluyan, kumapat tayo. Kumapat tayo the provinces with highest amount of total revenue. Pangasinan, number 4 agagik. Katuti babagay ng gapoy direksyon na Negros Occidental, 4.6 billion niya. Cebu, 4.5. Batangas, 4.4. Iloilo, 4.4. Laguna, 4.3. Quezon, 4.1. Diba? Talaga naman, Ay, po. Nangantayin mo nga gagik. Ta syempre, insan natan ibabagada balot ang gapo direksyon tayo kabaluyan niya ayo. Ni natala ni ta ebidensya. Number 4 tayo nationwide kabaluyan. Ay, talaga naman. But anyway, talagang talaba lebilay kasi ang tayo nata nagagi kararatan ay sumang ibabagatan na manudira lagagi kad luyag na Pangasinan agda namamamtaan niya si kara mismo sumanudira lod sa realidad niya agagi. Aging kwanyo. Paano naman ni siya mo sututuwa gagi kita ramdam na sari kabaluyan tayo suwa mismong serbisyo na probinsya agagi kit sa Ryan Kaplisanoy, di ba? Si katon na katon to agagi nanobserban tayo dis palang hiadolara. Ay talaga naman. Nga Sami Dairy Farm natan asingga nagagik ipopromote da niya. Ipopromote kabaluyan na malulunagmot agagi ka diputado na sa may party list tayo dyan luyag na Pangasinan ay. Agmot nararamdaman sa serbisyo to niya. Nata nagagik ipopromote to may dairy farm di tanod bali na singgan. Tapanon tumatay. Ara may baka agagik yawadtan lawak. Yan ang gastusan na billions of pesos agagik agapi nabangan. Natan sa arumditan, inawit di manadlawag, demanda natan na gagawa niya alagan and then ipopromote da niya. Pero nun wadyad lawag, kaya agdanggan ni promote kabaluyan. Apir-pir din mo. Paano tutan ay? Ay, talaga naman, But anyway, ang pinagawan tayo agagik, lapod natan, amaw-mawal lara, likula din kamau-mawan da agagik, aba naman. Bay si Kwanda, ngayon, aburido ra, dyan katuan tulang bangat. Ang kanagagi, katalaong ko rin man titik sa tapiano, say, ag tayo makuutang si Kara, balag so, anto ya, magano ha? Si Konto dyan na 2873, balag so kurakuta niya talaga, manggawa ng karsada, manlikat ka. Makapal balot matabang mat. So timplada. Gapuni sa kitaw. Nagmaliw lang siya niyagyag. Barangay Bantugan Pusurubyo. Makapal to agagik pagkatapos. May numayan na balakubak. Umpaway agagik iraramal bato-bato to na balakubak la agagik. Katumatan. Ato observation nyo. Tugtuwatan niya nagagawa. Tapanon tumatay. Ama nagagik so tatawagan tayo. Is OP. Si katu may sasambuton da jag katuan to niya kabaluyan. Di ba? Pinagawan tayo talagan labay timan di agagi ket si kwarta tikulet agay libis kagtutan. Good morning pa Sir Roberto Quintan, salamat malasikitan bayang bang labat so wala ni COVID tuod Pangasinan. Ito niya matindin talaga so
matindin talaga subali me. Ay talagang super tindi. Tadi tanod bali yun. Matindi mayor payapay. Ang gano, aglatan manalunggaring at say arapon na eleksyon, kampantilatan, relax na relax tan, singa 7 plate latan. Iya relax na relax la. No analo ni, lalon man relax. Wala ba lang 7 plate, baka unti ka bulan. Mambakasyon laad bulan nagagik, ta siyempre, wala ka, kwanto mo ta? Sir Roberto, good morning po, da si kayo, ha? Masanto siya kabosan mo, tadakinan na, Ma'am Belia Belemenes, good morning po, da si kayo. Happy New Year din po. And then, Ma'am Rosemary Alipio Reyes, magandang umaga din po. Pinagawan tiyo gagik, pasensya kili mo lang ta, kung may anto may agawan to niya, medyo wala ba limulag ya mulmulag maglabangat ya inayos na Action Conrad katon na atrasado kami ya akapan na Facebook Live. But anyway, nariringil kami mga tawagan tayo na o diagagi kad transistor radio. Kaneng kapulay malom oras may agagi ka dasayan na programa mamataner kami la kabaluyan dasayan na kabosan na aminyularan na pinagpablimiran dumurungil kabaluyan dita nagagi kad aminyulara na yaman didingal sayang programa. Ingat-ingat po tayo. Salubungin po natin ang bagong taon na punong-puno po ng pag-asa. Kabaluyan, likudlad punong-puno ng pag-asa. Ag tayo agagik masungit. Talaga nung talaba agagik sa panahon. Sometimes sa bilay ko ng Action Conradot, parang ruida yan, umiikot. Maminsan, walang tagay. Maminsan, wala ba? Umiikot po yan, pero hindi lahat ng panahon ay kanila. There is always a day of reckoning. Kung tumod yan ng Action Conrad Kabaluyan. Di ba? Katon na kamaugi pa Action Conrad, piano agtak yan. Ay, naku po. Mamataner kami pala gagi ka sayang kabosan. Diyan pa na magli na pangitilak med si kayo na masanton balikas. Mga gagi, kinya ay alus-lus tay layay. So, Bible tako pailot. Agay-gay-gay-gay la. But anyway, talaga nung talaba la niyo. Kinya ini apisay-pisay mo layay. Ang pula may manuntumbo ka page to niya, kulang to niya abalang la. Gano gagi, kata ni, abalang la gagi. Babodya la ba yan? Ipitod sana niya page siguro ya. Ay, nga pulang talaga. Pagla. Nga pula gagi may... another page po na Proverbs chapter 21 verse 21 kabaluyan. Apisay-pisay la baka mo diyan ni saksakan sana ni. Talaga nang kapula gagi ka sayan pang kanawnawa. Ang gamanuntan itilak med si kayo agagik so masanton balikas malala po ninsan siya kawikaan ninsan siya, jad Proverbs sa gagi, chapter 28, verse 2, ang bayan ay magulo kung may nag-aagawan sa kapangyarihan. Kasi panahon na eleksyon nata nag-aagi verse 28, kawikaan, Proverbs chapter 28, verse 2. Ang bayan ay magulo kung may nag-aagawan sa kapangyarihan. Ngunit kung matalino ang namumuno ang bansa, ay magtatagal para sa kinamintan punang agagik na wisdom katalinuhan agagik kamtaan kabaluyan at sa tanya bersikulo itilak mid si kayo magteryo na lingkor kabaluyan Action Joel Balulong Technical Control Action Conrad Alvarez ag kayo naigba nagagik kiya kababayan in action nakantabayo Action Davidi Katibakay unsubli tampol at maganon bagta. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan.